كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир дӀадоьшур ду вай. أستعيذ بالله. وذروا ظاهر الإثم وباطنه. Аша Ӏаддита къинах явный дерг, скрытый дерг. إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. Къинош деш болу нах, царна бекхам хир бу цара деш долу хӀумане хьаьжжина. أي اتركوا الجرائم والمعاصي. ТӀаккха къинош, преступленеш Ӏаддита. الظاهر منها والخفي, явный ерг, скрытый ерг. كان أهل الجاهلية, джахил нах хилла бара, يرون, царна гора, царна хетара, أن الزنا, зина, إذا كان ظاهرا, нагахь санна явно дича, فهو إثم, иза къа ду аьлла хетара царна. وإذا كان مستترا, иза цхьа скрыто дина далахьа, فلا إثم فيه, къа дац моттара царна. فنزلت الآية تحرم الظاهر منه والخفي. ТӀаккха аят доссира явный дерг, скрытый дерг хьарам деш. إن الذين يرتكبون الآثام والمعاصي аьлла мишло кхахь. Баккъала къинош летош болу нах. ويأتون ما حرم الله. АллахӀа хьарам динарг деш берш, سيلقون جزاء إجرامهم يوم القيامة. Шаьш лелош долу вочу хӀуманна бекхам къематдийнахь карор бу царна. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق. Аша яа ма яа, Делан цӀе ца йоккхуш, шена тӀехь Делан цӀе ца йоккхуш йийна йолу хӀума, иза баккъала боьхалла ю, фискъ боьхалла ю иза, то есть, короче, боьхалла ю иза. وإن الشياطين، وإنه لفسق, то есть фасикъ хилар ду, яр, иштта маьӀна даккха мегар ду. وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم. ТӀаккха шайтӀанаш нушадо шайн гергарчу нахана адамашах болу шуьнца къийсабала. Нушадо цара царна боху. أي لا تأكلوا مما ذبح لغير الله. Дела воцучу кхечунна урс хьаккха йолу хӀума ма яа. أو ذكر اسم غير الله عليه. Я АллахӀ воцучу кхечунна цӀе яьккхинарг. كالذي يذبح للأوثان. ТӀаккха тӀулгашна шайна урс хьокхуш йолу хӀума санна, например. أو للأضرحة والقبور, я могилашна. فالأكل منه معصية, яар Ӏесалла ю. وإن الشياطين يوسوسون إلى أتباعهم. Баккъала шайтӀанаш васвас до шайн тӀаьхьа беза бохуш болу нахана, من المشركين, мушрик нахаха, لمجادلة المؤمنين بالباطل في قولهم, бусалбачу нахаца къийсабала пуччанца, في قولهم, касательно этого, их слова, этого, их, хӀара хӀума бахьана долуш ду иза, хӀара аьлла, хӀара догӀу дуьйцург боху ду-кх, короче. أتأكلون مما قتلتم, аша юу шаьш йийнарг, أي ذبحتم بأيديكم, шайн куьйгашца урс хьакхарг юу аша, ولا تأكلون مما قتله الله, Дала йийнарг ца юу аша. يعنون الميتة, елла хӀума ю цара юьйцург. Иштта къийсабала, и къийсабалара и хӀумаш шайтӀанаш нушадеш ду царна боху ду-кх. وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. Аша шу царна муьтӀахь хилахь, цара бохучунна шу тӀаьхьадерзахь, шу мушрик нах хир ду шуна боху. أي وإن أطعتم هؤلاء المشركين, хӀокху мушрик нахана шу муьтӀахь хилахь, في استحلال الحرام, хьарам хӀума хьанал дарехь, أصبحتم مثلهم, царах тера хир ду шу, وخرجتم عن ربقة الإسلام, исламан ласо чуьра, исламана и ласо хьалха вай ца ийсира, цхьа говран хӀу ю, наша, кхуш хӀума ю-кх иза, тӀийриг ю-кх, короче, цу чуьра арадевр ду шу боху. То есть ислам чуьра арадевр ду боху ду-кх иза. ثم ضربت الآيات مثلا للمؤمن والكافر, цул тӀаьхьа аяташ масал далийна бусулба, керста стагана. فشبهت المؤمن بالحي الذي استنار قلبه بنور الإيمان. Бусулба стаг тарвина дийначунах шен дог, тӀаккха нуьрца хьаллетта долуш, и ийманан нуьрца, тавхьидан нуьрца. والكافر بالميت الذي لا يحس ولا يبصر. Керста стаг тарвина веллачунах, хаалуш воцуш хӀума, я хӀума гуш воцуш. فقال سبحانه, АллахӀа боху: أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. Вуй тӀаккха тера вуй тӀаккха велла хилларг, юха ас и денвина, цунна ас нур делла, иза нурца нахана юкъахь лела а лелаш, хӀокхунах тера ву иза, шен масал дерг ву хӀара, то есть хӀара мила ву, хӀара хьенах тера ву аьлча, тӀаккха ша зуламашкахь, то есть боданашкахь ша верг, боданаш чуьра аравер воцуш волчунах тера ву иза боху. Шен притча иштта йолчунах тера ву иза, шен масал иштта долчунах тера ву и боху, тера вац. هذا تمثيل, хӀара масал далор ду, للمؤمن والكافر, бусулба, керста стагана. فالمؤمن مستنير بنور الوحي الإلهي. Бусулба стаг лепаш ву, тӀаккха хӀуй АллахӀан откровение нурца. والكافر يتخبط في ظلمات الكفر والضلال. Керста стаг текхаш ву эр ду вай боданашкахь куфраллина, тиларна. والمعنى: أومن كان بمنزلة الميت كافرا ضالا أعمى البصيرة. Тера вуй тӀаккха хилларг, веллачунах тера хилларг, керста волуш, тилла волуш, أعمى البصيرة, шайн гар слепой долуш. فأحيا الله قلبه بالإيمان, АллахӀа цуьнан дог ден а дина ийманца, وأنقذه من الشقاء بالقرآن, Къуръанца цо иза дакъазваларх араваьккхина верг, وجعل له النور الوضاء, тӀаккха цунна лепаш долу нур цунна шена делла хилла волу АллахӀа, الذي يميز به بين الحق والباطل, и нур ду иза, иза нурца цо нийса дерг, харц дерг къастадеш. Тера вуй иза хӀокхунах, كمن يتخبط في ظلمات الكفر والجهالة, текхаш волчунах куфрална, жахӀлана боданашкахь текхаш волчунах тера вуй иза боху. وليس له منها منفذ ولا مخلص. Иза боданашкара аравала шена агӀо боцуш волчунах тера вуй иза. هل يستويان, и шиъ цхьаьна вуй, في المرتبة والمكانة, шайшина меттехь тера вуй, и шиъ цхьа меттиг бу цаьршинна я бац? Цхьа уровень ю цаьршинна я яц? وهو مثل واضح الدلالة. Иза масал ду далийна, ша тен указывать, билгал долуш, رائع التصوير, ша хьагучудаккхар хаза долуш, نزلت في عمر الفاروق رضي الله عنه, Ӏумар хьокъехь доьссина аят ду хӀара, أحياه الله تعالى بالإيمان, ийманца АллахӀа денвина вара иза, وأبي جهل الذي بقي يتخبط في ظلمات الكفر والجهل, Абу ЖахӀлан хьокъехь доьссина ду и боху, текхаш висина волу шен боданашкахь куфраллана, жахӀлана боданашкахь текхаш висина волу. والعبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Ӏибра, вай тидам бан безаш дерг, иза лафзана Ӏумуман цуьнгара маьӀна дуй, то есть общий маьӀна хьаэцар ду, цуьнан тидам бан безаш бу вай, иза цуьнан бахьанан къастдарца, цуьнан частности, именно бахьана аят доссадан, цуьнан Ӏибра яц, цуьнан ойла тӀейогӀуш яц вай боху. То есть массо а чу лаца мегаш ву хӀокхахь. Ша Ӏумар хьокъехь доьссина далахь, любойнга иштта шен хьал дерг вай вогӀуш ву. كذلك زين للكافرين, иштта керста нахана хаздина, ما كانوا يعملون, шаьш лелош долу хӀума. أي كما زين للمؤمن إيمانه, бусалба стагана ийман хаздарх терра, كذلك زين للكافر فجوره وطغيانه, иштта керста стагана шен гӀола, тӀехвийлар хаздина, حتى استمر على الكفر وانتهاك المحارم, так что иза виса а вуьйш шайн куфрал тӀехь, хьарам хӀумаш дар тӀехь, ورأي عمله القبيح جميلا وحسنا. ТӀаккха гар, так что и виса а вуьйш шен Ӏамал, боьха Ӏамал гагуш хаза. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها. Иштта бинера аса массо а юьртахь лакхара нах, то есть главныйнаш, مجرميها, иц юьртахь уьш преступникаш болуш. ليمكروا فيها, цара мекарлонаш иц городехь, иц юьртахь лелархьама. ولا يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. И шайн мекарлонаш шайна зене еш ю цара, царна ца хаьа иза. أي وكما جعلنا في مكة أشقياء مجرمين. Маккахь аса барх терра декъаза преступникаш من أكابر صناديد الكفر والطغيان, баккхийчарах, куфрална, тӀехвеларна хьалхара нах бу-кх уьш, короче. Из этих صناديد тоже хьалхара нах бу-кх уьш. كذلك جعلنا في كل بلدة مجرمين من الأكابر والعظماء. Иштта массо а городехь бинера аса преступникаш баккхийчарах, лакхарчарах. يفسدون في الأرض ولا يصلحون. Дуьнен тӀехь бохамаш беш, пайде дерг ца деш. وإنما كان هؤلاء الأشقياء من أكابر القوم. ХӀара декъаза нах лакхарчарах хилла, لأنهم هم أعداء الرسل, хӀунда аьлча уьш болу дера пайхамаршна мостагӀий. تمنعهم الرئاسة والسعة عن قبول دعوة المرسلين. Шайн паччахьалла, шайн паргӀатоно ца буьту уьш, тӀаккха пайхамаршийн даӀват тӀелаца, بسبب الكفر والغطرسة, шайн куфралла, куралла бахьана долуш. وما يدرون أن وبال هذا المكر يحيق بهم. Царна ца хаьа, хӀокху мекарлон бала шайна тӀе богӀур буй ца хаьа царна. وما يضرون إلا أنفسهم. Шайна бен зе деш бац уьш. وما يشعرون بذلك. И царна хаа ца хаьа. لأن حب الزعامة أعمى بصائرهم. ХӀунда аьлча и паччахьалла дезаро церан сагара дӀахьулдина. وإذا جاءتهم آية, шайна цхьа знамение еача, قالوا, цара олу: لن نؤمن, тхо тешар дац, حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله, тхо тешар дац тхуна пайхамаршна диссийна, доссийна долу вахьйу тхуна доссадаллалц тешар дац тхо. أي وإذا جاء المشركين معجزة واضحة, билггал муӀжиза шайна деача мушрик нахана, تدل على صدق نبوة محمد عليه الصلاة والسلام, элчан Мухьаммадан пайхамаралла бакъ хиларна тӀе указывать деш долу, قالوا, цара олу: لن نصدق برسالته. Тхо тешар дац цуьнан пайхамараллах, حتى تحصل لنا النبوة والرسالة كما حصلت لمحمد. Тхуна и пайхамаралла доссац Мухьаммадана доьссина долу. قالوا ذلك على سبيل السخرية والاستهزاء. ТӀаккха кхаьрдаш олуш ду цара и хӀума. لأنهم لا يؤمنون برسالته عليه السلام, хӀунда аьлча и элча, тӀаккха Мухьаммад пайхамар хиларх уьш теша боцу церан. روي أن أبا جهل قال, хӀокхо аьллера аьлла дийцина, Абу Жахьлас аьллера аьлла дийцина: زاحمنا بني عبد مناف في الشرف. Ӏабду Манаф тобанца, иза племаца тхо къийсалуш дара лерамгахь, то есть лераме уггар чӀогӀа по достоинству гӀоле мила ву хьоьжуш. حتى إذا كنا كفرسي رهان, тхо хиллачу хенахь цхьатерра, то есть массо а хӀуманна тӀехь цхьатерра, فرسي رهان, كفرسي رهان боху, то есть цхьатерра ничья ю боху ду-кх, короче. قالوا, цара элира: منا نبي يوحى إليه, тхуна юкъара пайхамар ваьлла, шена откровение, внушать еш. والله لا نرضى به ولا نتبعه. ТӀаккха хӀокхо боху: валлахӀи, тхо цунна реза ма дац, я цунна тӀаьхьадовзур ма дац, حتى يأتينا وحي كما يأتيه, цуьнга йогӀуш санна тхуна иштта откровение яллалц. وقد رد الله عليهم بقوله جل ثناؤه. АллахӀа дуьхьал тоьхна царна шайн дешнашца: الله أعلم حيث يجعل رسالته. АллахӀана гӀоле хаьа, мича дала деза и рисала, и пайхамаралла хьанна дала деза. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله. Иза преступникашна сийсазалла тӀейогӀур ю Делегара. وعذاب شديد, чӀогӀа Ӏазап догӀур ду царна, بما كانوا يمكرون, шайн мекарлонаш цара яр бахьана долуш. أي الله جل جلاله, АллахӀ, أعلم بمن هو أهل للرسالة. Пайхамаралла шена достойный дерг АллахӀана дика ву иза. فإن النبوة ليست بالجاه والمال. Пайхамаралла хьо нахана юкъахь лакхара хиларца, ахча хиларца ца хуьлуш дац. وإنما هي بصفاء النفس وطهارة القلب. Иза хьан са, хьан дог цӀена хиларца, иза хӀуманца ду и боху. سيصيب هؤلاء المجرمين ذل وهوان, хӀокху преступникашна сийсазалла тӀе а гӀур ю, وعذاب شديد يوم القيامة, чӀогӀа Ӏазап тӀедогӀур ду царна къематдийнахь, بسبب استكبارهم عن الإيمان, уьш ийманах куралла цара яр бахьана долуш, وجزاء مكرهم الشرير المستمر. ТӀаккха церан даим хир йолу гӀо, мекарло, цуьнан бекхам беш. قدم الصغار وهو الذل والهوان على العذاب. Сийсазалла, Ӏазапал хьалхаяьккхина АллахӀа, لأنهم تمردوا وتكبروا طلبا للعز والكرامة, хӀунда аьлча уьш дуьхьал бевллера, куралла йинера цара, тӀаккха сийлалла лоьхуш, лерам лоьхуш. فقوبلوا بالهوان والذل, цундела царна дуьхьал тоьхна сийсазаллица, то есть сийсазалла хуьлуьйтур ю царна против этого. ثم بالعذاب الشديد, юха чӀогӀа Ӏазапца, ثانيا, шозлагӀа, مقابل الكفر والجحود, церан куфралла дуьхьал, куфралла дуьхьал. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. АллахӀан цхьаъ нисвала ахьа, цо цуьнан грудь дӀайоьллу исламан. То есть паргӀато ислам дин тӀеэца. ومن يرد أن يضله, галваккха АллахӀан цхьаъ лаахь, يجعل صدره ضيقا حرجا, цуьнан грудь цо цхьа хала йо цо боху. То есть цхьа дика хӀума хьа ца эцалуш, къиза йо цо боху. Хала бохург ду иза. أي من أراد الله به الخير, цхьана дика дан АллахӀа лиъча, قذف في قلبه نور الإيمان, цуьнан дег чу ийманан нур кхуссу цо, فانفسح له صدره, тӀаккха цуьнан грудь шорло иза исламана, وانشرح به قلبه, дог шорло цуьнан исламана, то есть паргӀатвала бохург ду иза. ومن أراد تعالى خذلانه وضلاله, АллахӀан цхьаъ дӀатасала ахь, цхьаъ тилвала ахь, جعل صدره ضيقا, цуьнан грудь хала йо цо, شديد الضيق, чӀогӀа хала, ينبو عن قبول الحق, бакъдерг тӀеэца ца дезаш, ца везаш хуьлу иза. ТӀаккха ويمتعض عند سماع القرآن. Къуръан хезчу хенахь дог эцаш хуьлу иза. وذلك علامة عمى القلب. Иза билгало ю дог слепой хиларна. ولما نزلت هذه الآية, хӀара аят доссинчу хенахь, سأل بعض الصحابة رسول الله عليه الصلاة والسلام فقالوا. Цхьаболу сахьабиша элчане хаьттира, цара элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, كيف يشرح الله صدره, цуьнан грудь АллахӀа шор муха йо? فقال عليه السلام, элчано элира: نور يقذفه الله في قلب المؤمن, нур ду АллахӀа бусалба стеган дег чу кхуссуш, فينشرح وينفسح, тӀаккха шорло цуьнан грудь боху. فقالوا: هل لذلك أمارة, цуьнан цхьа а билгало юй, أي علامة يعرف بها, и цхьа Ӏаламатца, иза билгалоца, тӀаккха и хӀума довза дойуш. قال, цо элира: الإنابة إلى دار الخلود, хьо эхарте верзар ду, والتجافي عن دار الغرور, Ӏехош долу хӀокху цӀер чуьра хьо дӀакъастар ду, то есть дуьненах хьо дӀакъастар ду. То есть дуьне ца дезар, эхарт дезар ду-кх иза. والاستعداد للموت قبل نزوله. Валарна кечвалар ду, и валар хьуна тӀедоссале. رواه ابن جرير والبيهقي. ТӀаккха иштта дийцина ду хӀара. وقوله سبحانه: كأنما يصعد في السماء. И стигала хьалаволуш санна, и стигала хьалаволуш санна, хӀунда аьлча лакха хьала мел волу са дукха дало. ТӀаккха иштта хала гӀулла боху ислам дин тӀеэца АллахӀан галваккха лиъчунна. يصعد في السماء, хьалавалар ду. Так, هذا من تمام التمثيل. Вай далош долу масалана, тӀаккха дополнение ю хӀара, и чекхдоккхуш, кхидӀа продолжение ю хӀара бохург ду иза. أي يجعل في صدره الضيق الشديد, то есть хало йийр ю цуьнан грудь чохь, كمن يعلو في طبقات الجو. Хьалаволчунах терра, по слоям атмосферы эр ду-кх вай. حتى تكاد نفسه تزهق. Так что цуьнан са дӀадала герга дагӀаца, وروحه تتمزق. Цуьнан са дӀасадада герга дагӀаца. Хьал мел волу, то есть са дукъала боху ду иза. وتكاد تخرج من جلدها. И герга хиллалца, так что и герга хиллалца цуьнан кожи чуьра арадала и са. وتعتريه عوارض الاختناق. وتعتريه عوارض الاختناق. ТӀаккха حتى тӀедахийта мегар ду хӀара, и تكاد, цуьнан تكاد продолжение мегар ду, кху وتعتريه عوارض الاختناق ала мегар ду. Так что, и пока цуьнан тӀекхаччалца са дукъош долу хӀуманаш. Так что, и ду-кх حتى من قلة الأكسجين, иза кислород кӀезиг хилар бахьана долуш. وهذه حقيقة علمية, хӀара научное открытие ду-кх вай, يعرفها الطيارون, лётчикашна хаьа иза, وكل من صعد شواهق الجبال, лакха лаьмнаш тӀе хьалаволуш волчунна хаьа иза. وقد كان المفسرون القدامى, хьалхалера муфассирша, يقولون في تفسيرها, хӀокху аятан тафсир деш цара алара: كمن يحاول الصعود إلى السماء وهو لا يستطيع ذلك. То есть стигала хьалавала гӀертачунах, гӀерташ верг санна, и цуьнан ницкъ а ца кхочуш, иштта тафсир дора цара боху. لأنه ليس في وسعه, хӀунда аьлча цуьнга и хьалавала цуьнан и возможность йоцу дера. وما كانوا يعرفون هذه الحقيقة العلمية, хӀара научный открытие царна йовзуш яцара, أن الأكسجين, что кислород, يقل, кӀезиг хуьлу аьлла, في الطبقات العليا, лакхара слоишкахь атмосферы, حتى يكاد الإنسان يختنق وتتمزق روحه. Так что адам герга хуьлуш, са дукъадала, тӀаккха шен са дӀасадатӀа ду-кх, то есть вала. وهذا أقرب إلى تصوير القرآن الدقيق البعيد. ХӀара более герга ду Къуръано хӀокху гучудаьккхина долу тонкие хаза хӀуманна, то есть и хаза, то есть Къуръано гойтуш долу тонкий хаза хӀуманашна более герга ду хӀара боху хӀара, хӀинца вай дийцинарг, то есть и керла научный открытие. ثم قال تعالى, цул тӀаьхьа АллахӀа боху: كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. Иштта АллахӀа Ӏазап ло бусалба боцчарна, ислам дин тӀе ца оьцучарна, риджс, боьхалла ю иза, Ӏазап олу цунах. أي مثل ما يكون صدر الكافر ضيقا. Керстаг, кху, грудь хала хиларх терра, شديد الضيق، كذلك يجعل الله اللعنة والخزي والعذاب, иштта АллахӀа неӀалт, тӀаккха сийсазалла, Ӏазап ло, على الكفرة المجرمين, керстанахана, الذين لا يؤمنون بآيات الرحمن, АллахӀан аяташах ца тешаш болчарах, فيصبح قلبهم مملوءا بالكدر والقذر. ТӀаккха церан дегнаш хуьлу хьуна хьалдуьзна, тӀаккха цхьа мутанашцаний, боьхаллацаний, والرجس في اللغة, риджс бохург лугӀатехь, يأتي بمعنى العذاب والنجس والقذر. Ӏазап, боьхалла ши маьӀна ду цуьнан, وكل منهما واقع على الكافر الفاجر. И ши маьӀна керстагана, къинош летош волчунна хир долуш ду. وهذا صراط ربك مستقيما. ХӀара АллахӀан хьан Делан некъ бу хӀара, مستقيما, нийса болуш. قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. Аса аяташ билгалдаьккхина хьехаме хуьлуш болчу нахана. أي وهذا الإسلام الذي أنت عليه يا أيها الرسول, хӀара ислам дин ахь лардеш долу, هو الطريق المستقيم, нийса некъ бу хьуна, الذي لا عوج فيه, цхьа а раз хӀума шен тӀехь доцуш. وهو سبيل السعادة لمن استمسك به. Иза ирсан некъ бу иза цунах тасавеллачун. واعتصم بحبله المتين, цуьнан чӀогӀа тӀийригах тасавеллачун. قد وضحنا وبينا الآيات والحجج والبراهين, хӀара аяташ ас билгалдаьккхина, لقوم يتذكرون ويتدبرون, хьехаме хуьлуш болчу нахана, ويتعظون بآيات الذكر الحكيم, хьехаме хуьлуш болчарна хӀокху мудрый писанех ойла еш, цунах шайна хьехам хуьлуьйтучарна. لهم دار السلام عند ربهم, маршонан цӀа хир ду царна Далла гергахь, وهو وليهم بما كانوا يعملون, АллахӀ церан гӀуллакхе хьош верг ву, цара деш долу хӀуманаш бахьана долуш, церан дика хӀуманаш бахьана долуш. أي لهؤلاء المؤمنين المتقين, хӀокху Делах кхоьруш болу муъмин нахана, المنتفعين بالمواعظ, Делан кху наставленешах пайда оьцуш болчарна, والآيات الزاجرة, кхерам тосуш долу аяташах пайда оьцуш берш, заджир, вон хӀума дарх сацош долу аяташ, دار السلام, тӀаккха маршонан цӀа хир ду царна, من المكاره والفواجع. То есть دار السلامة, то есть маршонан цӀа хир ду, маршо тенах ю, вочу хӀуманашах, любой баланашах маьрша долуш долу цӀа хир ду. وهي الجنة التي أعدها الله لعباده الصالحين. Иза ялсамани ю АллахӀа дикачу шайн лайшна кечйина йолу, التي, ю иза, فيها ما لا عين رأت, цхьа а бӀаьргана ца гинарг, ولا أذن سمعت, шен чохь цхьа а бӀаьргана ца гинарг, цхьа а лергана ца хезнарг, ولا خطر على قلب بشر, цхьа а адаман дага деана доцуш долу хӀума шен чохь долу ялсамани ю иза. وهو تعالى وليهم وناصرهم في الدنيا والآخرة جزاء عملهم الصالح. АллахӀ церан гӀуллакхе хьош верг, царна гӀо деш верг ву дуьненахь, эхартахь, церан дика Ӏамал бахьана долуш. ويوم يحشرهم جميعا. Ас уьш вовшахтухур болчу дийнахьа эр ду: يا معشر الجن, хӀай джинийн тоба, قد استكثرتم من الإنس, дукха нах галбаьхна аша боху ду уьш, дукха нах галбаьхна аша, وقال أولياؤهم, استكثر, цхьа хӀума дукха дина боху ду, нахах, то есть дукха нах галбаьхна боху, то есть галвоккху бохуш долу дош вай тӀетуху дезаш ду хӀокхахь, то есть дукха нах хилийтина аша, галбаьхна. Дукха нах галбаьхна аша. وقال أولياؤهم من الإنس, цара бохург деш хилла болу церан гергара наха эр ду: ربنا استمتع بعضنا ببعض. Я АллахӀ, цхьаболчара пользоваться дина кхечаьрца, то есть джинаш тхоьца пользоваться дина цара, эр ду. وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. ТӀаккха тхо тӀекхаьчча, ахь тхуна хӀоттийна Ӏожаллина тӀекхаьчча тхо. أي اذكر يا أيها الرسول لأهل مكة وغيرهم. Элча, хьахаде Маккахь болчарна, кхечарна, де хьахаде, ахь де дагадаийта, يوم يجمع الله الخلائق للحساب والجزاء. И де ду иза, АллахӀа нах вовшахтухур болу де ду иза, хьесапана, бекхамана. ويقول للمردة من الجن, тӀаккха джинашах, АллахӀан дуьхьал девлла долу джинашна эр ду цо: لقد استكثرتم من إغواء الإنس, адамаш галдахар дукха дина аша, أي أضللتم خلقا كثيرا منهم, то есть дукха нах галбаьхна аша адамаха. وقال الذين أطاعوهم من الإنس, царна муьтӀахь хилла долчу адамаша эр ду: يا ربنا لقد انتفع بعضنا ببعض. Цхьаболчара вукхерца пользоваться дина тхох, то есть шайтӀанаш тхо использовать дина боху ду иза. الجن دلونا على الشهوات فاتبعناهم وأطعناهم. Джинаша тхуна шахӀваташ, дегӀан лаамаш гайтира, тхо царна тӀаьхьа дезира, тӀаккха وانتفع الجن بنا, тӀаккха и пользоваться дира джинашца тхох, حيث جعلناهم رؤساء ومرجعا لنا, так как мы их сделали главными для нас, тхо доьрзу меттиг, тхо цаьрга доьрзуш иштта бира оха уьш, فاستعلوا علينا, тхуна тӀехула дӀахӀиттира уьш, тӀаккха وجعلونا كالعبيد الأرقاء, тхо шайн лайш долуш санна дира цара, وجعلونا كالعبيد الأرقاء يأمروننا, тхуна омар дора цара, فنطيع أوامرهم, церан омаршна тхо муьтӀахь хилар, وبلغنا الوقت الذي حددته لنا لحسابنا وهو يوم القيامة. ТӀаккха хене хьакхаьчча тхо, ахь тхуна хӀоттийна йолу тхуна хьесап дан, иза къематде ду. وهذا منهم اعتذار, хӀара цаьргара бехказбийлар ду, واعتراف, тӀаккха признание ю, بما كان منهم من طاعة الشياطين. Цаьргара хилла долу шайтӀанашна муьтӀахь хилар признание ю, والسير في ركابهم, церан процессехь шаьш дӀабахарна признание ю. قال النار مثواكم، قال النار مثواكم خالدين فيها. Шу Ӏийр долу меттига жоьжахат ю, خالدين فيها, даим шу цу чохь хир долуш, إلا ما شاء الله, АллахӀан лиъ йолу хан йоцург шу цу чохь доцуш, то есть шуна чу дахале йолу хан ю-кх, хӀара къамел до хан, например. إن ربك حكيم عليم, АллахӀ мудрый, хьан Дела мудрый, хаьа шуна хьуна. أي قال الله تعالى ردا عليهم, АллахӀа эр ду царна дуьхьал тухуша: النار منزلكم وموضع إقامتكم جميعا. Жоьжахат ю шун меттиг, шу даим Ӏийр долу меттиг. Массерий, ماكثين فيها أبدا, даимна цу шу чохь хир долуш, إلا الوقت الذي أمهلكم الله فيه, АллахӀа шуна елла йолу жима йолу хан йоцург. Жима хан йоцург. إن ربك حكيم في أفعاله عليم بما يليق بهم من جزاء. АллахӀ мудрый ву, ша деш долу хӀуманашкахь хууш а ву, хьанна хӀун бекхам богӀу хууш а ву иза. ماكثين فيها أبدا إلا الوقت الذي أمهلكم الله فيه, то есть иштта ду вай. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. Иштта аса цхьаболу зуламийн нах вукхарна тӀетосу цара деш долу хӀума бахьана долуш. أي كما مكنا الجن, аса жинашна ницкъ баларх терра, من إغواء الإنس, адамаш галдаха, كذلك نسلط بعض الظالمين على بعض, иштта цхьаболу зуламийн нах вукхарна тӀетосу аса, بسبب اقترافهم للذنوب والمعاصي, цара къинош летар бахьана долуш. وهذه من سنن الله الكونية, ва дуьнен тӀехь лелаш долу АллахӀан суннаташах цхьа суннат ду иза, أن الناس إذا كانوا ظالمين, нах зуламе шаьш хилча, سلط الله عليهم حاكما ظالما, царна зуламе паччахь тӀехӀоттало цо. وكما يكون الخلق يولى عليهم. ТӀаккха нах ша хиларх терра, يولى عليهم, царна тӀехӀоттош ву боху. وفي بعض الآثار القدسية, къудси хьадисаш, цхьана хьадисехь деана: إني أنا الله مالك الملوك, со АллахӀ ву, массо а паччахьийн паччахь ву. قلوب الملوك بيدي, массо а паччахьийн дегнаш сан куьйгахь ду. فمن أطاعني, суна муьтӀахь цхьаъ валахь, جعلتهم عليهم رحمة. И паччахьаш ас царна къинхетам бийр бу церах боху. То есть и паччахьаш къинхетаме бийр бу ас, бохург ду иза. ومن عصاني, суна цхьа Ӏеса хилахь, цхьа народ, например, цхьа юрт, например, جعلتهم عليهم نقمة, и паччахьаш царна аса церах бала бийр бу, церах бала бийр бу. ХӀокху тойтар ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.